Nening arlo kamatha ke kaiketa dipdip dobe arlo ko chinghon nangphansi. Ning kamatha alam chekok kedet nang pu. Jorani kamunthi damne, runme kapocheji alam. Chetongji mene lahai aphrang duksung keboi lapen mekkri meklang. Kamunthi lokne jorani vang mekson ta jang thekthe pinang. Nangmon ason nangmandet nang pu kaiketa doni nening arlo ning choiso. Bonta chinghon eson alam. Itum akanghon le ahoklo pulo tangte, jonghe lekham kesuri do pusitame itum chekak nangne. Lapen nangpachekakjisi un-e, chinilo chinghon. Ne mathathesi un-e ko chinghon. Nangpen asap ta kachingbar ave. Lasi ne nangriro aphan chumphare. Nangriro atum mo nephan nang-arjulo pulo tangte, ne thangta chethakdun atovar ave. Athe neke tokbor ipu chelodunde. Chethakdunji ta kopulone. Nangriro atum aphan ning chekrak-e. Itum banghini alam along nangchedondundetji ason. Nening thethe bibisi dobomlo ko chinghon. Itum chetongchedetji ason. Kesom le pu palong kadong. Chingki chethan longle ta rani nangparbom. Ajat sita iphrangsi ithanponpo chinghon. Ening le chepatheponlonang chinghon. Chetong longpo pura. Ning le chepatheponlonang.